eftir minnilegt kvöld. Þetta hvað? Eftir minnilegt kvöld. Já. Þetta að við erum að skrifa söguna bara í hverju leik. Þannig að bara gaman að taka þátt í þessu. Hvað þetta að segja stemminguna í húsinu? Það hérna bara. Það þarf ekki að útskýra það, bara upplifa. Hvað þetta, hvernig fannst þessi leikur spilast? Það náttúrulega augljóst að það leiki undir, mörg mistök og erfitt að koma skilaboðum inn á og eins og við missum boltan í frákasti og svona auðvitað og bæði liði sendi innköst og það sé bara eðlilegt. Þannig að bara hörkuleikur, gaf það eitthvað þeim sem var. Og það að svo sem þið hafið fram með Selfyssingana, það allt kom til alls. Já, ég veit það ekki maður, þetta bara ég bara happa og klappa, þetta jafnt, það bara þannig. Næst náttúrulega mætiði Víkingi í umspil sæti eftirsótta í ólisteldinni. Maður spyr bara hreint út, eigið þið séns? Nei, við töpum í 3-0. Við áttum ekki svona neina möguleika rauninni á móti einu deildinni. Þannig ef við miðum við þá leiki þá verður þetta no contest. Við sjáum bara til. Þú ætlaði væntanlega að fara í þessa leiki til þess að tapa? Nei, sjálfsög ekki. Við erum bara 3 leikjum frá þeim bara upp. Það er endalaust. Víkingur bara með frábært lið og frábæra þjálfara, þannig að það bara gaman. Gæslega, takk fyrir. Takk.